Na vola na Same wase 16. A Same i Tevita. Ni vakatawai au, noqu Kalou, niu sa vakararavi vei kemuni. Au a kaya vei Jiova, ko i kemuni ga na noqu Turaga. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. O ira na tamata yalosavasava era sa tiko e vuravura. Era sa tamata vinaka sara, kau sa rekitaki ira duadua ga. Ena levu na nodra ka rarawa era sa cici muria na kalou tani. Kau na sega sara ni vakacabora na nodra imadrali dra. Kau na sega sara ni cavuta na yacadra ena tebe ni gusuqu. Na noqu ivotavota kei na noqu bilo tale ga ko Jiova. Oi kemuni sa vakataudeitaka na ka kau sa taukena. Sa lutu na iyalayala ni noqu vanua ena yasana vinaka. Io, sa votai vei au na vanua sa rairai vinaka. Au na vakamolimoli vei Jiova, o koya sa vakavulici au. Sa vakavulici au tale ga na yaloqu ena lomaloma ni bogi. Au a raici Jiova ni sa tu e mataqu ena veisiga kece ga. Kau na sega ni yavalati ni sa tu ko koya ena ligaqu imatau. O koya sa reki kina na yaloqu, a sa marau kina na yamequ. Ena vakacegu tiko tale ga na lewequ. Ni kemuni ena sega ni laiva na yaloqu mai na yasana vuni, se laiva na nomu le dua sa yalosavasava me vuca mai. Kemuni na vakatakila mai vei au na sala ni bula. Na ka uasivi vakaidina na marau sa tu e matamuni. Sa sega ni mudu na reki sa tu mai na ligamuni matau. Wase 17. Na masu i Tevita. I Jiova, mo ni rogoca na kena dodonu. Ni vakarorogo ki na noqu tagi. Ni rogoca na noqu masu. Sa sega ni lako mai na tebe ni gusu lasulasu. Me lako dina mai na matamuni na lewa ena vukuqu. Me vakaraica ga na matamuni na ka e dodonu. O ni sa vakatovolea na yaloqu, o ni sa lako mai vei au ena bogi. O ni a vakatovolei au sara, ia sa sega na ka ko ni na kunea. Sa lomaqu ga me sega ni lako vakatani na gusuqu. Ena vuku ni nodra cakacaka na tamata, kau a maroroi au ena vosa ni tebe ni gusumuni, mai na nona ivalavala na dauveivakarusai. Vakataudeitaka na noqu lako tiko ena nomuni sala, me kakua ni yavala na ilakolako ni yavaqu. Au sa tagi vei kemuni, ko ni na rogoci au, na Kalou. Mo ni vakarorogo ki vei au, io, ki na noqu vosa. Ni vakatakila mai na nomuni loloma ena veivakurabuitaki. Kemuni sa vakabulai ira ena ligamuni matau, era sa vakararavi ga vei kemuni, mai vei ira era sa tu cake mai. Ni maroroi au me vaka na lo ni mata. Vunitaki au e ruku ni yaloyalo ni tabamuni. Mai vei ira na tamata ca era sa vaqeavutaki au. Mai vei ira na noqu meca era sa vakavolivoliti au meu mate. Era sa kovuni ena nodra uro. Sa vosa vakaviavialevu na gusudra. Era sa vakavolivoliti keitou ena neitou ilakolako. Ka sa wanono ki na qele na matadra. O koya oqo sa tautauvata kei na laioni sa gu me ia na veidresulaki, kei na luve ni laioni sa lako lo ena yasana vuni. I Jiova, ni tu cake, taumadaki koya, ka vakabalei koya sobu. Ni vakabula na yaloqu mai na tamata ca, ena nomu iseleiwau. Mai vei ira na tamata ena ligamuni Jiova. Mai vei ira na tamata ni vuravura oqo era sa rawata na nodra ivotavota ena nodra bula oqo. O ni sa vakamamautaka na ketedra ena nomuni iyau vuni. Sa ka levu tu na luvedra, ka ra sa tautaunaka na vo ni nodra iyau me nodra na luvedra lalai. Ia ko i au, kau na raica na matamuni ena yalododonu, kau na qai cegu niu sa yadra tale, ka sa ucui kemuni. Wase 18. I Jiova, au na lomani kemuni, na ru ni noqu kaukauwa. A noqu uluvatu ko Jiova kei na noqu idrodro, kei na noqu ivakabula. A noqu Kalou, o koya na noqu kaukauwa, kau na vakararavi vua. A noqu isasabai kei na noqu kaukauwa, kau sa vakabulai kina, kei na noqu vale ni valu cecere. Au na masu vei Jiova, o koya sa dodonu me vakacaucautaki, kau na vakabulai kina mai vei ira na noqu meca. Sa vesuki au na ivau ni mate, ka ra sa vakarerei au o ira na tamata ca era vaka na waluvu. Sa voliti au na ivau ni bulubulu. Sa taumadaki au na icori ni mate. Ena noqu rawarawa kau sa masu vei Jiova, ka tagi vua na noqu Kalou. Sa rogoca na domoqu ko koya mai na nona vale tabu, ka sa yaco sara vua na noqu tagi, io, ki na daligana. Sa qai yavala ko vuravura, ka sa sautaninini, Sa yavavala tale ga na yavu ni veivulu ni vanua. Sa yavala ni sa cudru ko koya. Sa lako cake na kubou mai na ucuna, kei na bukawaqa mai na gusuna sa vakayavuna. Sa vakacaudrevi kina na qilaiso ni buka. Sa vakalolovirataka tale ga na lomalagi ko koya, ka lako sobu mai, sa tu e ruku ni yavana na butobuto loaloa. A sa vodoka na jerupi, ka sa vuka, io, sa vuka mai e na taba ni cagi. Sa cakava na butobuto me nona yasana vuni, me voliti koya me nona ivakaruru. Io, na wai butobuto kei na loaloa ni lomalagi. Sa seavu na o loaloa e na iserau ni matana, na uca cevata kei na qilaiso katavera. Sa kuru tale ga ko Jiova mai na lomalagi, ka sa tabalaka cake na domona ko koya sa cecere sara, na uca cevata kei na qilaiso katavera. Sa tala na nona gasau ko koya, ka vakubutaki ira, ka sa vanataka na livaliva, ka vakidroataki ira. Sa qai rairai mai na dreke ni wai, a sa votu mai na yavu kei vuravura. Ni kemuni sa vunauca Jiova, ka ni sa liwa na cagi ni nomuni cudru. Sa talatala mai cake ko koya ka tauri au, sa vueti au cake mai na wai levu. Sa vabulai au mai na noqu meca kaukauwa, mai vei ira tale ga era sa cati au, ni ra sa gumatua vei au. Era sa taumadataki au e na siga ni noqu rarawa, ia sa tokoni au ko Jiova. Sa kauti au tale ga yani ko koya ki na yasana rabailevu. Sa vakabulai au ko koya ni sa vinakati au. Sa saumi au ko Jiova me vaka na noqu yalododonu, me vaka na kena savasava na ligaqu sa sauma vei au ko koya. Niu a vakabauta na sala i Jiova, ka sega ni lesu tani vakaca mai vua na noqu Kalou. Ni sa tu e mataqu na nona lewa kece ga, kei na nona ilesilesi kau sa sega ni biuta tani vei au. Kau a yalododonu tale ga e matana, kau a tarovi au mai na noqu ivalavala ca. O koya oqo sa sauma kina vei au ko Jiova na noqu ivalavala dodonu, me vaka na kena savasava na ligaqu e matana. O ni na vakatakila na nomuni loloma vua sa dau loloma. O ni na vakatakila na nomuni yalododonu vua sa yalododonu. O ni na vakatakila na nomuni yalosavasava vua sa yalosavasava. O ni na vala kaya sa yaloveve. Kemuni na vakabulai ira na tamata sa vakararawataki. Ia, kemuni ena vakabalei ira sa mataviavialevu. Kemuni sa tutuvaka na noqu cina, ena vakararamataka na noqu butobuto ko Jiova na noqu Kalou. Ni sa i kemuni kau sa cici bula kina ena kedra maliwa na mataivalu. Ia sa i koya na noqu Kalou kau sa ladeva kina na bai, ia na Kalou sa dodonu na nona ivalavala. Sa vakatovolei ena vosa i Jiova, e sa sabai ko koya vei ira kece ga era sa vakararavi vua. Ia ko cei tale me Kalou, ko Jiova duadua ga? Ia ko cei tale ga na uluvatu, noda Kalou duadua ga? A Kalou ga sa vauca na toloqu ena kaukauwa, ka sa vakadodonutaka na noqu ilakolako. Sa cakava na yavaqu me tautauvata kei na nodra na me kila, ka sa vakaturi au ena noqu vanua cecere. Sa vakavulica na ligaqu me ia na ivalu, a sa musuki kina ena ligaqu na dakai kaukamea. O ni sa solia tale ga vei au na isasabai, ko ni sa vakabulai au kina. Ka sa vakataudeitaki au na ligamuni matau, a sa vakalevutaki au na nomuni yalomalua. O ni sa vakalalagataka vei au na noqu sala, ka sa sega ni tidara kina na yavaqu. Au a vakasavi ira na noqu meca ka vauci ira. Au sa sega ni lesu tale mai, era sa kawaboko mada e liu. Au sa vuetaki ira, ka ra sa sega ni wavu tu rawa. Era sa bale sobu e ruku ni yavaqu. Ni kemuni sa vauca na toloqu ena kaukauwa me ia na ivalu. Ko ni sa vakamalumalumutaki ira vei au era sa tu cake vakaivalu vei au. O ni sa solia tale ga vei au na domodra na noqu meca, me vakarusai ira era sa cati au. Era sa tagi yani, ka sa sega e dua na ivakabula. Io, vei Jiova, ia sa sega ni vosa vei ira ko koya. Kau sa qai vakavurumemeataki ira, me ra vaka na kuvu ni soso ena mata ni cagi. Kau a biuti ira tani me vaka na lolobo ena saqata. O ni sa vakabulai au mai na nodra veileti na tamata. O ni sa qisi au meu liu vei ira na veimatanitu. Era na qaravi au ko ira na tamata kau a sega ni kilai ira. Ni ra sa qai rogoci au, era na talairawarawa vei au. Era na vakamalumalumutaki ira vei au ko ira na kai tani. Era na malai yani ko ira na kai tani, era na lako ninini mai na nodra tikina kaukauwa. Sa bula ko Jiova, ia me vakacaucautaki ko koya na noqu uluvatu. Me vakalevulevui na Kalou sa vakabulai au, o koya ga na Kalou sa cudruvaki au, ka sa vakamalumalumutaki ira na tamata vei au. Sa vakabulai au ko koya mai vei ira na noqu meca. Ia ko ni sa vakaceceretaki au meu uasivi cake vei ira era sa tu cake vakaivalu vei au. O ni sa vakabulai au mai na tamata ivalavala kaukauwa. O koya oqo kau na vakavinavinaka kina vei kemuni Jiova ena kedra maliwa na lewe ni veivanua. Kau na seretaka tale ga na yacamuni, o koya sa vakayacora na veivakabulai levu vua na nona tui, ka sa kitaka na loloma vua sa lumuta ko koya, vei Tevita kei na nona kawa ka sega ni mudu. Wase 19. Vua na domonisere, a Same i Tevita. Sa tukuna na lagilagi ni Kalou ko lomalagi, ka sa vakatakila na cakacaka ni ligana na maliwa levu. Sa dau tukuna na vosa na veisiga sa veitarataravi, ka sa vakaraitaka na vuku na veibogi sa veitarataravi. Sa sega na itukutuku, sa sega na vosa, sa sega ni rogo na domodra. Sa lako yani ga ki vuravura taucoko na nodra ivakarau, kei na nodra vosa ki na iyalayala kei vuravura. Sa viri toka ko koya me tu kina na kena vale na matanisiga. O koya sa vaka na tagane sa qai vakawati, sa lako mai na nona ivakaruru vakaiukuuku. A sa marau me vaka na qaqa ni sa laki cici cere. Sa vakatekivu na nona icadrocadra ena vu ni lomalagi, kei na nona ilakolako sa yacova na kena iyalayala. Ka sa sega na ka sa vakarurugi rawa mai na kena katakata. Sa vinaka sara na vunau i Jiova, ka sa saumaka na yalo. Sa dina na itukutuku i Jiova, ka sa vakavukui ira era sa sega ni vuku. Sa dodonu na ilesilesi i Jiova, ka sa vakamarautaka na yalo. Sa savasava na ivakaro i Jiova, ka sa vakararamataka na matada. Sa savasava na rerevaki Jiova, ka sa tudei ka tawa mudu. Sa dina na lelewa i Jiova, ka sa dodonu kece ga. A ka oqo sa dau gadrevi vakalevu cake, a vakalailai na koula, io, na koula vinaka sara e levu. Sa uasivi cake na oni, na kena kamikamica, io, ena qa ni oni. Sa vakasalataki tale ga na nomuni tamata ena ka oqo, ka sa levu na kena isau ni sa vakabauti tiko. O cei sa kila rawa na nona caka cala? Mo ni vakasavasavataki au mai na ivalavala ca sa vuni tu. Ni tarova tale ga na nomuni tamata meu kakua ni dauvaka na ca, me kakua ni dau rawai au, kau na qai dodonu sara, kau na sega tale ga ni cala ena ivalavala ca levu. Me vinaka vei kemuni na vosa ni gusuqu kei na vakanananu ni yaloqu, i Jiova, na noqu uluvatu kei na noqu iVakabula. Wase 20. Vua na domo ni sere, Same i Tevita. Me rogoci iko ko Jiova ena siga ni rarawa. Me maroroi iko na yaca ni Kalou i Jekope. Me soli vei iko na veivuke mai na nona vale tabu, ka vakaukauwataki iko mai Saioni. Me nanuma kece ga na nomu isoro, ka vakadonuya kece ga na nomu imadrali kama. Sela. Me solia vei iko na gagadre ni yalomu, ka vakayacora kece ga na nomu inaki. Keitou na reki ni kemuni sa vakabulai keitou. Keitou na vakarewataka na drotini ena yaca ni noda Kalou. Me vakayacora kece ga na nomu masumasu ko Jiova. Au sa qai kila ni sa vakabulai koya ka lumuta ko Jiova. Ena rogoci koya mai na nona lomalagi tabu. Ena kaukauwa ni ligana imatau sa dau ia na veivakabulai. Sa vakararavi ko ira eso ena qiqi ni valu, eso tale ena ose. Ia ko i keda eda sa vakararavi ga ena yaca i Jiova na noda Kalou. Ko ira era sa vakalolovirataki sobu ka bale. Ia ko i keda eda sa tu cake ka wavu tu. I Jiova, mo ni ia na veivakabulai. E vakarogoci keitou na Tui ena siga keitou sa masu kina vua. Wase 21. Vua na domo ni sere, Same i Tevita. I Jiova, ena reki na Tui ena nomuni kaukauwa. Ena marau vakalevu sara ni kemuni sa ia na veivakabulai. O ni sa solia vua na gagadre ni yalona. O ni sa sega ni bureitaka na masumasu ni tebe ni gusuna. Sela. Kemuni sa taumadataki koya ena nomuni loloma ena veivakalougatataki. O ni sa vakaisalataki koya ena isala vakaturaga sa koula dina. Sa kere bula vei kemuni, o ni sa solia vua, io, na bula dede ena sega ni mudu. Sa vu e na nona totoka ni kemuni sa vakabulai koya. O ni sa solia vua na vakarokoroko kei na ka vakaturaga. Kemuni sa vakalougatataki koya vakaidina ka sega ni mudu. O ni sa vakamarautaki koya sara e matamuni, ni sa vakararavi vei Jiova ko koya na tui. Ia e na vuku ni loloma i koya sa cecere sara, e na sega ni yavalati kina ko koya. E na tarai ira kece ga na nomuni meca na ligamuni. E na tarai ira sa cati kemuni na ligamuni matau. O ni na biuti ira ki na lovo sa waqawaqa sara e na gauna ni nomuni cudru. E na tilomi ira ko Jiova e na nona cudru. E na kani ira sara na bukawaqa. O ni na vakarusa tani na luvedra mai vuravura, kei na nodra kawa mai vei ira na luve ni tamata. Ni ra sa nakita me ra vakacacani kemuni. Era sa vakananuma na vere ca, a ra sa sega ni rawata. Ni kemuni na qai vakasavi ira, kemuni sa qai vakarautaka e matadra na nomuni gasau e na kena wa. Kemuni Jiova, mo ni vakaceceretaki mada e na nomuni qaqa. Keitou na sere kina ka vakamolimoli e na nomuni kaukauwa. Wase 22. Vua na domo ni sere, e na Aiceleta, sa Ara, a Same i Tevita. Noqu Kalou, noqu Kalou, o ni sa biuti au e na vuku ni cava? A cava ko ni sa yawa kina ka sega ni vakabulai au, se rogoca na vosa ni noqu vutugu? Noqu Kalou, au sa tagi e na siga, ia ko ni sa sega ni rogo mai, kei na bogi tale ga, ia ka'u sa sega ni vakacegui. Ia ko ni sa yalosavasava ga, ko i kemuni sa dau tiko kei nodra vakavinavinaka na Isireli. Sa vakararavi vei kemuni ko ira na tama i keimami. Era sa vakararavi vei kemuni, ia ko ni a vakabulai ira. Era a tagi vei kemuni, a ra sa vakabulai. Era a vakararavi vei kemuni, a ra sa sega ni vakamaduataki. Ia ko i au na baca ni qele, ka'u sa sega ni tamata. Era sa vakasesewani au na tamata, a ra sa beci au ko ira na lewe vuqa. Era sa dredrevaki au ko ira kece era sa raici au. Era vakabegusu, era sa kuretaka na uludra ka kaya, "Sa vakararavi vei Jiova ko koya oqo me vakabulai koya, me mani vakabulai koya ga kevaka sa rekitaka." Ia sa i kemuni sa kauti au mai na kete i tinaqu. O ni sa maroroi au ni'u sa sucuma tiko na sucu i tinaqu. Au a biu tu ga vei kemuni ni'u sa qai sucu. O i kemuni ka noqu Kalou ni'u sa qai lako mai na kete i tinaqu. Mo ni kakua ni yawa tani vei au, ni sa toro voleka mai na rarawa. A sa sega e dua me vukei au. Sa ka levu na pulumakau tagane era sa vakavolivoliti au. Sa tu vakavolivoliti au na pulumakau tagane kaukauwa ni Pasani. Sa dala ga vei au me vaka na laioni sa dau veidresulaki ka dau tagi. Au sa sovaraki yani me vaka na wai, ka sa mavule kece ga na isema ni suiqu. Sa vaka na drega ni vola ni yaloqu, sa waicala e loma ni ketequ. Sa mamaca na noqu kaukauwa me vaka na icaca ni bilo, ka sa kabi ki na galegalequ na yamequ. O ni sa kauti au ki na kuvu ni soso ni mate, ni sa vakavolivoliti au ko ira na koli. Era sa vakavolivoliti au na isoqosoqo ni tamata lomaca. Era sa coka na ligaqu kei na yavaqu. Au sa wilika kece ga na suiqu. Era sa wanonovi au ka vakaraici au matua. Era sa vota vei ira na noqu isulu, ka ra sa vota na noqu itutuvi e na vakawiri madigi. Ia ko i kemuni, Jiova, mo ni kakua ni yawa tani vei au. Na vu ni noqu kaukauwa, mo ni kusarawa me vukei au. Ni vakabula na yaloqu mai na iseleiwau, na noqu ka talei duadua ga mai na kaukauwa ni koli. Ni vakabulai au mai na gusu ni laioni, ni kemuni a rogoci au mai na ileu ni iunikoni. Au na vakatusa na yacamuni vei ira na wekaqu, e na kedra maliwa na isoqosoqo lewe ni lotu, ka'u na vakavinavinaka vei kemuni. Oi kemudou sa rerevaki Jiova, dou vakavinavinaka vua. Dou vakacaucautaki koya, ko i kemudou kece ga na kawa i Jekope. Dou rerevaki koya, ko i kemudou kece ga na kawa i Isireli. Ni sa sega ni beca se cata na rarawa ni tamata sa vakararawataki, ka sa sega ni vunia vua na matana. Ia sa rogoci koya ni sa tagi vua. Au na vakamolimoli ga vei kemuni e na isoqosoqo levu. Na ka ka'u a yalataka ka'u na kitaka e na matadra era rerevaki koya. Era na kana ka mamau ko ira sa yalomalumalumu. Era na vakavinavinaka vei Jiova ko ira era sa vakasaqarai koya. Ena bula na yalomudou ka sega ni mudu. Era na vakanananu kece ga na iyalayala kei vuravura, ka saumaki vei Jiova. Era na lotu e matamuni ko ira kece ga na veimataqali ni veivanua, ni sa nei Jiova na matanitu. Ia ko koya ga sa turaga vei ira na veimatanitu. O ira kece ga era sa lelevu e vuravura era na kana ka lotu, kei ira kece ga era lako sobu ki na kuvu ni soso era na cuva vua, io, ko koya ka sega ni vakabula rawa na yalona, ena qaravi koya e dua na kawa, ena okati vua na turaga me nona kawa. Era na lako mai ka vakatusa na nona yalododonu vei ira na tamata era sa sucu mai, ni sa cakava oqori ko koya. Wase 23. A Same i Tevita. A noqu ivakatawa o Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Sa vakadavori au ena vanua veicodrokadroka. Sa tuberi au ena bati ni uciwai sa drodro malua. Sa vakabulabulataka tale mai na yaloqu. Sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Io, kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei au, ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanikilagi. O ni na vakarautaka na noqu tepeli e matadra na noqu meca. O ni sa lumuta na uluqu ena ilumu, sa vuabale na mequ bilo. E dina, ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula. Kau na tiko ga ena vale i Jiova, ka sega ni mudu. Emeni. Wase 24. A Same i Tevita. A nei Jiova ko vuravura, kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Ni sa tauyavutaka ko koya ena wasa levu, ka sa vakataudeitaka ena wai drodro. Ko cei ena cabe cake ki na ulunivanua i Jiova? Se ko cei ena tu ena nona yasana tabu? O koya sa liga savasava ka sa yalo savasava. O koya sa sega ni vagolea cake na yalona ki na ka wale ga, ka sa sega ni bubului vakailasu. Ena vakalougatataki mai vei Jiova ko koya, ka na vakadonui mai vua na Kalou na nona ivakabula. Oqo na itabatamata sa vakasaqarai koya. Era sa vakasaqara na matamuni na Kalou i Jekope. Sela. Dou laveta cake na ulumudou, ko i kemudou na matamata ni koro. Ia dou laveti cake, ko i kemudou na kena isogo sa sega ni oti rawa. Me curu kina na Tui vakaiukuuku. O cei oqo na Tui vakaiukuuku? O Jiova ka kaukauwa ka qaqa. O Jiova ka gumatua ena ivalu. Dou laveta cake na ulumudou, ko i kemudou na matamata ni koro. Io, dou laveti cake, ko i kemudou na kena isogo sa sega ni oti rawa. Me curu kina na Tui vakaiukuuku. O cei oqo na Tui vakaiukuuku? O Jiova ni lewe vuqa, o koya ga na Tui vakaiukuuku. Sela. Wase 25. Same i Tevita. Ki vei kemuni, Jiova, kau sa vagolea cake na yaloqu. Na noqu Kalou, kau sa vakararavi vei kemuni. Kakua ni laivi au meu madua, me ra kakua ni marau na noqu meca ena vukuqu. Me na sega tale ga e dua na waraki kemuni me madua kina. Ko ira ga era talaidredre wale ga era na madua. Kemuni Jiova, mo ni vakatakila mai vei au na nomuni sala. Ni vakavulici au ena nomuni lakolako, tuberi au ena nomuni dina, ka vakavulici au. E sa i kemuni na Kalou na noqu ivakabula, kau sa waraki kemuni ena veisiga kece ga. Ni nanuma, Jiova, na nomuni yalololoma kei na nomuni yalovinaka. Ni sa ka mai liu sara na ka oqori. Kakua ni nanuma na noqu ivalavala ca kei na noqu caka cala niu a cauravou. Me vaka ga na nomuni loloma mo ni nanumi au, ena vuku ni nomuni yalovinaka, i Jiova. Sa yalovinaka ka yalododonu ko Jiova. O koya oqo ena vakavulici ira kina na tamata ca ena nona sala. Ena tuberi ira na yalomalua ena lewa, io, ena vakavulici ira na yalomalumalumu ena nona sala. A sala kece ga i Jiova na loloma kei na ka dina. Vei ira sa muria dina na nona veiyalayalati kei na nona itukutuku. Ena vuku ni yacamuni, Jiova, mo ni kakua ni cudruvi au ena vuku ni noqu ivalavala ca, ni sa ka levu. O cei na tamata sa rerevaki Jiova? Ena vakavulici koya ena sala ena digitaka ko koya. Ena tiko vakacegu na yalona, ena taukena tale ga na vanua na nona kawa. A vosa vuni nei Jiova sa tu vei ira era rerevaki koya, kei na nona veiyalayalati me vakavulici ira. Sa rai tiko ga vei Jiova na mataqu, ni na kaliraka na yavaqu ko koya mai na lawa. Mo ni gole mai vei au, ka lomani au, niu sa luveniyali ka vakararawataki. Sa levu mai na rarawa ni yaloqu. Mo ni kauti au tani mada mai na noqu rarawa. Ni vakaraica na noqu rarawa kei na noqu yaluma, ka bokoca na noqu ivalavala ca kece ga. Ni vakananuma na noqu meca, ni ra sa lewe vuqa. A ra sa cati au e na veicati vakaidina. Mo ni maroroya na yaloqu ka vakabulai au, me'u kakua kina ni madua ni'u sa vakararavi vei kemuni. Me maroroi au na yalododonu kei na ivalavala dodonu, ni'u sa dinati kemuni tiko ga. Mo ni vakabulai ira na Isireli na Kalou mai na nodra rarawa kece ga. Emeni.